Bonsoir, bonsoir les petits loups. Une nouvelle histoire racontée par grand-père. Leïla et la baleine. C'est un vieil homme, maintenant. Depuis longtemps déjà en mer, il ne part plus. Mais sur la digue basse, chaque jour il retourne pour voir encore. Une fois la baleine si belle, chaque jour il l'appelle et veut chanter comme elle. Mais sa voix est usée, trop faible pour chanter. Et la baleine bleue, non, jamais ne l'entend et jamais n'apparaît. Aujourd'hui cependant, il entend une voix, légère, et que le vent disperse. C'est Leïla qui murmure, assise au bord de l'eau. « Ta voix est douce, petite fille, lui dit le vieil homme. Ta voix est claire. Écoute le chant de la baleine que j'ai entendu sur la mer. Si tu le chantes, la baleine te répondra. Si tu le chantes, elle s'approchera et tu deviendras son ami. » Alors, Leïla écoute le chant qu'à son oreille le vieil homme chuchote. Puis, sur la digue, Leïla chante. Elle chante bien clair le chant de la baleine. Et de loin sur la mer, la baleine répond. De très loin, la baleine apparaît, toute bleue. Puis, elle s'approche, confiante. Tout au bord de la digue, la baleine s'avance. Et la voix de Leïla la charme tant et tant qu'aussitôt sur son dos, elle invite l'enfant. Et sur la mer, et sur la pleine mer, soulevés par la houle, les deux amis bondissent. Et sur la pleine mer, caressés par le vent, chantent les deux amis. Et puis tout doucement, la baleine revient déposer Leïla auprès du vieil homme. Enfin, elle s'écarte et glisse au fond de l'eau. Mais caché sur la digue, le dernier des chasseurs de baleines, les épie, les surveille, car il a entendu la petite fille chanter. Il a vu la baleine, confiante, s'approcher. Alors, le dernier des chasseurs attrape Leïla, la retient et lui parle. Lui aussi aimerait voir de près la baleine, l'admirer toute bleue, la sentir toute proche. Mais il ne peut chanter, il ne peut l'appeler, car sa voix est trop dure. C'est la voix d'un chasseur. Pourtant, il aimerait la voir de près, tout près, afin de devenir son ami lui aussi. Voilà tout ce que dit le dernier des chasseurs. Hélas, Leïla le croit. Tout au bord de la digue, elle va et puis chante. Elle chante bien clair le chant de la baleine. Et de loin sur la mer, la baleine répond. De très loin, la baleine apparaît toute bleue. Elle s'approche, confiante. Soudain, sorti de l'ombre, le dernier des chasseurs tend ses harpons. Avec force, il les lance et la baleine bleue par 3 fois est touchée. Par 3 fois, elle est blessée. Brûlée par la douleur, la baleine se tord, se retourne, s'enfuit. Dans le fracas des flots, elle s'enfonce dans l'eau. Aussitôt, le vieil homme accourt près de Leïla. En mer, elle veut partir, toute seule, fragile, rejoindre son amie, la soigner, la sauver. Pour l'aider à sauver la baleine blessée, aujourd'hui, le vieil homme va reprendre la mer et conduire au grand large son amie Leïla. Tous deux, sur une barque, ils se lancent sur l'eau. Tandis que le vieil homme bravement prend les rames, Leïla, de sa voix claire, chante au plus loin qu'elle peut. Mais là-bas au grand large, la tempête se lève, le vent hurle, l'eau gronde, étouffe dans le bruit le chant doux de Leïla. Et la baleine n'entend pas la voix claire et confiante.
Mais là-bas, au grand large, tout le ciel s'assombrit, et dans l'obscurité, la baleine épuisée a les yeux tout troublés. Sur la barque, elle croit voir le dernier des chasseurs qui vient pour achever son travail de tueur. Poussée par la colère, d'un coup de queue, la baleine renverse la barque légère. Elle la fait rouler dans la vague écumante et aperçoit, trop tard, le vieil homme et Laila. Dans sa gueule aussitôt, la baleine les recueille. Avec soin, elle les porte au plus proche rivage, sur une île tranquille au milieu de la mer. Là, sur l'île tranquille, Leïla, de sa voix claire, apaise la baleine. Là, sur l'île tranquille, doucement, le vieil homme retire les harpons, et la baleine soulagée, enfin, sourit à ses amis. Mais il faut quitter l'île et retourner au port. Sur la digue aujourd'hui, on est émerveillé, car tout le monde entend le chant de la baleine. Tout le monde la voit, toute bleue, très belle. Elle porte sur son dos le vieil homme et Leïla. Au village à présent, jamais, non plus jamais on ne se moquera. Au village à présent, jamais, non, plus personne ne chassera. Voilà, c'était l'histoire de Leïla et de la baleine. À demain pour une nouvelle aventure. Elle sera racontée par grand-mère.